Абон нӕ программӕйы архайджытӕ сты дыууӕ ӕрыгон курдиатджын лӕппуйӕ. Дыууӕйы дӕр ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ кӕнынц сӕ равзӕрст фӕндагыл. Гуылӕрты Родион у хореограф, адӕмон кӕфтыты ансамбль Асмона разамонӕг. Аивадуарзджытӕ йӕ зонынц дӕсны зарӕггӕнӕгӕй дӕр. Сӕ вокалон къорд Арт Трио ӕрӕджы архайдта Андрей Малаховы программӕ «Привет, Андрей-ы». Уӕдӕ Хъослаты Сосланы та нӕ республикӕйы цӕрджытӕ фыццаг базыдтой курдиатджын музыкантӕй, студент ма куы уыдис, уӕд. Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты колледжы фӕндырдзӕгъдджыты трио Амыран дӕрдтыл хъуыстгонд уыд. Арӕх-иу ссис адӕмон инструменттӕ ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмӕ дунеон конкурстӕ, стӕй фестивальты уӕлахиздзау. Фӕстӕдӕр Сослан Мӕскуыйы каст фӕцис Луначарскийы номыл театралон институт ӕмӕ абон у ӕнтыстджын режиссер. Ӕрӕджы Хъослаты Сослан ӕмӕ Гуылӕрты Родион се сфӕлдыстадон тыхтӕ баиу кодтой Годжысаты Изольдӕйы проект хореографион спектакль «Нартӕ-йы». Абон нӕ ныхас уыдзӕн уыцы куысты тыххӕй. Нарты бӕлас-иу уӕд алы аз дӕр дидинӕг иу хатт иу бон ӕфтыдта. Фӕлӕ-иу дыргъӕн куы рцыд йӕ афон, уӕд дыргъ хӕдзармӕ нӕ хӕццӕ кодта, цыдӕр маргъ сын ӕй ӕскъӕфта, хордта. Ацы спектаклыл рагӕй хъуыды кодтон. Мӕнӕ Кавказы адӕмыхӕттыты дарӕс куы бахуыдтон, уӕд ма хъуыды кӕнын, гъер Кавказы адӕмы хъӕдты дарӕс бахуыдтон, фӕлӕ мӕхи нӕртон эпос тынг бӕззын у, тынг рӕсугъд у. Мӕ иуыл хъуыды кӕнын байдыдтон спектакль скӕнӕм, зӕгъгӕ. Мӕ фӕхъуыды кодтон, цымӕ чи уыдзӕн йӕ режиссер. Афтӕ ахъуыды кодтон, иу иннӕ, аннӕ, мӕ стӕй уӕд мӕ хъуыдымӕ ӕрцыдис Хъоцлаты Сослан. Мӕ йӕм ӕхсӕв дӕс сахатыл бадзырдтон, мӕ ӕрбахӕццӕ и. Мӕ йын мӕ хабӕрттӕ радзырдтон, ахӕм мӕм ахӕм проект ис, афтӕ йыл хъуыды кӕнын, мӕн мӕ афтӕ фӕнды. Йӕ уый афтӕ куы уаид, уый та афтӕ куы уаид. Мӕ ма йыл афтӕ ахъуыды кӕн, куыд рӕсугъддӕрӕй йӕ равдисдзыстӕм, зӕгъгӕ. Куы сцӕттӕ уон, уӕд дӕм, зӕгъын, фӕдзурдзынӕн ӕмӕ дарддӕр ахъуыды кӕндзыстӕм, куыд кусдзыстӕм, ууыл. Мӕ бынтон куы срӕвдз дӕн, ууыл раздис ӕртӕ азы. Фӕдзырдтон та йӕм ногӕй ӕмӕ ӕрбацыдис, мӕ бирӕ фӕхъуыдытӕ кодтам, фӕныхӕстӕ кодтам, цӕмӕй уыцы спектакль сырӕзтаид, уый нӕ хъуыдис хореографтӕ, командӕ нӕ хъуыди. Мӕ мын Сослан загъта, чи дӕ фӕнды? Ӕмӕ фыццаджыдӕр мӕ сӕрмӕ ӕрбацыдис Радик Гуылӕрты. Уыд мӕнӕ уӕддӕр Радикӕн ӕмбал хъуыдис, уымӕн ӕмӕ сылгоймӕгтимӕ дӕр хъуамӕ исчи куыстаид, чызджытимӕ. Ӕмӕ та уӕд хъуыды кӕнӕм, цӕй зӕгъын, Жаннӕ, Козаты Жаннӕ. Ӕмӕ уӕд нын сценарист та чи уыдзӕн, ӕрмӕстдӕр Налдыхъуаты Зӕлинӕ. Уӕд композитор та чи уыдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, Плиты Мурат. Мах афтӕмӕй сӕмбырд кодтам коллектив. Бирӕ хатт-иу сӕмбырд стӕм ӕмӕ-иу загътам, ӕз сын-иу мӕн цы фӕндыди, уый загътон, нӕ? Уыдон та-иу куыд ӕмбӕлы, афтӕ скодтой. Ме тынг рӕсугъдӕй рахастой адӕмы астӕумӕ. Нарты кадджытӕ куыд сыл бакусӕм, цӕмӕй дзы рауайа сценикон хуызтӕ, цӕмӕй дзы рауайа спектакль. Нарты кадджытӕ бирӕ хуызы сты, ома иу цыппар хуызы сты. Ӕмӕ уыдон иуылдӕр хъуыди куыддӕр рымбырд кӕнын. Мӕ сӕ мидисджындӕр, сӕ сӕйрагдӕр хъуыдытӕ ӕмӕ сценӕтӕ куыддӕр баиумӕ кӕнын иу спектаклы ӕмӕ йӕ саразын. Бирӕ фӕхъуыды кодтам, цавӕр формӕйы хъуамӕ уа нӕ спектакль, ома драмон спектакль хъуамӕ уа, музыкалон спектакль хъуамӕ уа. Ӕмӕ афтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ирон аивадӕн йӕ цӕджындз, ома иннӕ аивӕдты хуызтӕ кӕдӕм ӕмбырд кӕнынц, уый у кафт. Ирон кафт ӕмӕ ирон музыкӕ фидауы ирон кафтыл тынг. Ирон ныхас ирон кафтыл дӕр фидауы. Ирон дарӕс ирон кафтыл фидауы. Стӕй ма хъуамӕ Изольдӕйы костюмтӕ хуыздӕрӕй кӕм равдыстаиккам, мӕ ёй фӕдыл рауади хореографион, хореографион музыкалон формӕ. Уыди ма дзы литературон ӕрмӕг дӕр. Текст ын Налдыхъуаты Зӕлинӕ сарӕзта, баххуыс ын кодта Битарты Алыксандр. Йӕ бӕзджын удджын хъӕлӕс-иу залы куы азӕлыд, уӕд мӕнӕ бирӕтӕ куыд загътой, сӕ хъуын-иу арц абадт. Донбеттырты дуне, алӕмӕты бӕстӕ. Ам зиуы бацӕуынц дунейы хӕрзтӕ. Нӕртон гуыппырсар Дзерассӕйы федта, йӕ рӕсугъддзинадӕй багомыг кодта. Йӕ конд, йӕ уындӕн ӕмбал нӕ уыди, уӕларвон Уастырджи йӕ фӕдыл зылди. Изольдӕ мын куы загъта ацы проекты тыххӕн, уӕд ыл хъуыды кодтон райсон скуыст ма райсон, фӕлӕ стӕй мӕхӕдӕг мӕхицӕн загътон, что хъӕуы, хъӕуы. Цӕмӕннӕ? Ахуыр дӕр фӕдӕн, ахуыр кодтон ам республикалон колледжы Бородинскийыл. Дыууӕ азы фӕстӕ Цекойты Ларисӕйы фӕрцы директор уыди. Перевод кодтон Мӕскуымӕ, Московский колледжмӕ. Уым дӕр фӕдӕн ахуыр, мӕ уый фӕстӕ та бастӕн университетмӕ. Фӕдӕн ахуыр хореографический факультетыл. Уый фӕстӕ ӕрсыдтӕн, кафыдтӕн паддзахадон ансамбль Аланы фондз азы. Уый фӕстӕ мӕм фӕзырдтой Хуссар Ирыстонӕй, зӕгъгӕ, сӕ паддзахадон ансамблы Симды Галаты Барисы номыл хъӕуы разамонӕг. Ууыл дӕр бирӕ хъуыды кодтон. Дыууын аст азы мыл цыдис, куы мӕм фӕзырдтой, мӕ уӕддӕр ахъуыды кодтон, цӕмӕннӕ. Мӕ базыдтан, уым дӕр фӕкуыстон дыууӕ азы, программӕ сарӕзтон. Бирӕ зондзинӕдтӕ райстон мӕхицӕн дӕр усы куысты фӕрцы тынг бирӕ. Йе абоны бон Дзӕуджыхъӕуы Цӕгат Ирыстоны сарӕзтон коллектив Асмон, зӕгъгӕ, йӕ ном. Бирӕ фӕсивӕд чи ис, курдиатджын лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ, кӕдон уарзынц зарын, кафын, цӕгъдын. Мӕ уыдӕттыл иу дӕр куы ахъуыды кодтон, уӕд загътон, цӕмӕннӕ хъуамӕ бацархайӕм уыцы проектыл. Уыдхӕммӕ бирӕ нӕй ахӕм проекттӕ. Мӕ бафӕлвӕрдтон мӕхӕдӕг дӕр. Афтӕ рауади. Это у нас шарик Это вот их на руках. Ну только это весит 15 килограмм. Это вот Зыраши шапка, это этого шатана. Шатана. Уыцы спектаклыл куы куыстам, уӕд бирӕ дарӕстӕ цӕттӕ нӕ уыдысты, бирӕ. Ӕз фылдӕр архайдтон литературӕйы, цы уыдис, уыцы ӕрмӕгыл. Мӕ мӕнӕ ис Абрамовы чиныг, мӕнӕн ӕй балӕвар кодта. Ӕмӕ уыцы чиныгыл ис йӕ нывтӕ. Раскопкӕтӕм гӕсгӕ скодта нывтӕ. Мӕ уыцы нывтыл кусгӕйӕ мах ӕз куыстон, мӕ кӕимӕ кусын, уыцы адӕмимӕ. Иу эскиз дӕр не скодтам. Афтӕмӕй мӕнӕ ацы эскизтӕм гӕсгӕ арӕзтам, цыдӕртӕ дзы-иу баивтам, цыдӕртӕ сценӕ ӕндӕрхуызон, уӕддӕр мӕ дзы-иу цыдӕртӕ баивтам, фӕлӕ фылдӕр скодтам нӕ спектакль мӕнӕ ацы чиныгмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ ацы чиныг мӕнӕн у, ӕвӕццӕгӕн, ма талисман, афтӕ зӕгъон. Нӕртон эпосы дзы цы хъуыдис, ардыгӕй уыдон систам. Фӕлӕ дзы ис ахӕм дарӕстӕ, кӕцыты ма ӕндӕр хуызы дӕр ис равдисӕн. Ӕмӕ ма, ӕвӕццӕгӕн, исты ӕрхъуыды кӕндзыстӕм, цӕмӕй нӕ адӕммӕ ацы чиныджы цы хъӕздыгдзинӕдтӕ ис, уыдон равдисӕм. Стыр бузныг мӕ зӕгъын хъӕуы тынг стыр Абрамовӕн, ацы чиныг мӕнӕн чи балӕвар кодта. Цӕхӕр скалдта, пиллон суагъта, йӕ цъӕхарт уӕлмигъ ӕврагъ ысдардта. Уымӕ ӕрвырттывдау дуры гуыбынӕй уӕд Нарты Сослан ратылд сырх зынгӕй. Къӕдзӕх йӕ тӕвдӕй урс митау тади, тар хъӕды ссыгъди, йӕ пиллон калди. Нарты спектакль йӕ сценографийы куы хъуыды кодтам, уӕд нӕм раст фӕкасти, ома йӕ центр хъуамӕ уа Нарты бӕлас. Мы йыл ӕрхъуыды кодтам, куыд саразӕм уыцы бӕлас, ома йӕ экрантыл равдисӕм, ома йӕ куыддӕр гӕххӕттӕй скӕнӕм ӕви йӕ куыд, куыд, куыдӕй скӕнӕм. Уыцы хъуыдыимӕ ӕрбацыдыстӕм ирон театры нывгӕнӕг-декоратормӕ Теблойты Родионмӕ. Ӕмӕ нын загъта, тыхсгӕ дӕр дам ма кӕнут, сараздзынӕн бӕлас, цавӕр уӕ хъӕуы, ахӕм бӕлас. Мӕ гӕсгӕ рауади ахӕм, цыма ӕцӕг бӕлас у. Уый уыди Нарты бӕлас, Дзерассӕ йӕ сыгъзӕрин фӕткъуы уырдгӕй давта, ӕхсармӕ-ӕхсӕртӕгы сценӕ у уыцы бӕласимӕ баст. Ноджы ма дзы уыди тынг зын анимацион куыст бакӕнын. Ома нӕм уыди экрантӕ, экрантыл хъуамӕ уа анимаци. Анимаци уый, ӕцӕгӕн йӕхӕдӕг зонут, йӕ аразын тынг зын у. Зынаргъдӕр у ӕмӕ зындӕр у. Ома йӕ мӕ ноджы хъуамӕ аивдӕр зонай, цы дӕ хъӕуы, уый, куыд хъуамӕ уа. Цавӕр цветовой палитра хъуамӕ уа? Бацархайдта сыл ӕрыгон аниматор, дизайнер Тедеты Давид, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз ын рауадысты уыцы куыстытӕ. Здесь он Майкайчин вообще. Абрамов. Он чисто вот нартов отталкивался или это скифоланский Аланский, это Аланов, видишь, там Маркаш. Сискиста цыппӕрӕмы дыууадӕсӕмы ӕвдисынц. Алы ран дӕр дзы сылгоймаги кард ис. Мӕнӕ кард. Ноджыдӕр ма дын равдисдзынӕн. Мӕнӕ цы худ дӕр федтат, нӕ уыдис дзы. А вот к этой длине как относиться? Вот это, ну, это не слишком длинновато? О, Ну, опять-таки, опять-таки раскопка там. А вот именно в раскопках тогда в основном что использовали? Это шелк, наверное, какой-нибудь? Там шелк, бархат. Шелк, бархат. Подожди, а бархат же он сложно А там и производится. золото использовали. Ну, и золото серебро, понятно. Да. А бархат как делали? Ну, они, видимо, там великий шелковый путь. Это же вообще сложно. Высокие бархат делать. технологии. Да. Изольдӕйӕн цӕмӕй йӕ хъуыды хаст ӕрцӕуа, уый тыххӕй йӕхӕдӕг бахатыдис Хъоцлаты Сосланмӕ. Уӕвгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, режиссер хъуамӕ уа хӕйрӕджджын. Режиссер хъуамӕ распас кӕна дунеты хсӕн. Режиссерӕн йӕ сӕрмӕ хъуамӕ уа авдтол зӕххы, йӕ бынмӕ та уа авдтол зӕххы. Уый куы нӕ уа, уӕд режиссер дӕр нӕй. Ӕмӕ уыцы гӕнӕнтӕ йӕм ис. Йӕ бон вӕййы карды комыл цӕугӕйӕ ӕппындӕр сценӕйыл саразын цӕмӕн нӕй, уыцы хъуыддӕгтӕ иууылдӕр фенын. Стӕй ма зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ Сосланӕн йӕ зӕрдӕйыл ис хъустӕ ӕмӕ цӕстытӕ. Кӕимӕ фӕкусы, уыцы адӕмӕй сӕхицӕй хуыздӕр фӕзоны, сӕ бон цас у, уый. Фӕлӕ Сосланы фарсмӕ куы нӕ уыдаид Гуылӕрты Родион, куы нӕ уыдаид Козаты Жаннӕ, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ рауадаид. Стӕй ма мӕн ӕнӕкӕрон бузныг зӕгъын фӕнды, цы фӕсивӕд дзы куыста, адӕмы размӕ сӕ алкӕмӕн дӕр тынг ахсджиаг уыди. Йӕ уӕлӕ цы дарӕс скодта, цӕмӕй уый ӕмбаргӕ дӕр кӕной ӕмӕ ӕнкъаргӕ дӕр кӕной. Национ уӕлӕдарӕс цавӕр хуызӕн ма уӕд, хъӕуы йӕ зонын хӕссын. Дӕ рацыд, дӕ къахайст ӕндӕрхуызон куы уа, куыд ӕмбӕлы, уымӕй уӕд дарӕс зынгӕ нӕ кӕны. Стӕй ма ам зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ уыдон иу ансамбль не сты. Уыдон сты сывӕллӕттӕ алы ансамбльтӕ. Уымӕ гӕсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Родионӕн дӕр сты, уый Жаннӕйӕн дӕр семӕ уыдис тынг зын кусӕн, цӕмӕй сӕ ӕрӕмбырд кӕнай. Стӕй дӕхӕдӕг ӕрвылбон кӕимӕ кусыс, уыцы сывӕллӕттимӕ куы архайай, уыцы фӕсивӕдимӕ куы кусай, уӕд сын зоныс, тызмӕг ныхасӕй ӕви сӕ фӕлмӕн ныхасӕй дзурын хъӕуы, фӕлӕ ахӕм къордимӕ кусын та у ӕнӕкӕрон зын ӕмӕ у фӕуӕлахиз сты. Уый иу. Иннӕмӕй цы хицӕн нывтӕ дзы ӕвӕрд ӕрцыдис, уыдон бабӕттын хъуыдис музыкӕйыл. Ам Плиты Мурат дӕр ӕппӕт дӕр сарӕзта, цӕмӕй адӕмон сфӕлдыстад сӕйраг нын цы уыдис, уый адӕм дзы гӕнӕн ис ӕмӕ зонгӕ сын чи у, ахӕм мыртӕ ӕмӕ зӕлтӕ хъуыстой. Ӕмӕ ӕнӕмӕнг уыдон ӕнӕмӕнджы хъуыддаг уыдысты, уымӕн ӕмӕ цӕмӕй дӕ удыл сӕмбӕла, уый тыххӕй ӕппӕты фыццаг историйы дуӕрттӕ, йе та дын дӕ уды дуӕрттӕ байгом кӕна, цы зоныс, уыцы зӕлтӕ. Дарддӕр та уый уыдис йӕхи ӕнкъарынад, уый уыдис йӕхи уынынад, кӕмдӕр цыдӕр нӕ фӕкодта ӕмӕ нӕ иумӕйаг фембӕлдты хореографтӕ цы загътой, уымӕ-иу сӕ баххӕст кодта, кӕмдӕр Изольдӕйы фӕндыдис, цӕмӕй музыкӕ уа йе тызмӕгдӕр, йе ӕрвыгдӕр, мосы ахорӕнтӕ иуылдӕр хаст цыдысты. Мӕнӕн мӕ музыкалон куыст нӕу ирон адӕмимӕ, ирон музыкӕимӕ у ивдзинад. Уый тыххӕй мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ мӕ Нарты кадджыты дӕр кастӕн, ирон аргъӕутты дӕр кастӕн. Мӕм дӕр ис чиныг, Галаты Барисы чиныг «100 ирон зарӕджы». Мӕ уыдон дӕр анализ кодтон. Афтӕ дӕр ма зӕгъдзынӕн, мӕ, мӕ чызджытӕ чи сты, уыдон дӕр хъомыл кодтой, аргъӕуттӕ сын Нарты кадджытӕ кодтон. Мӕ мын Нарты кадджытӕ лӕууынц ӕппӕт уӕлдӕр къӕпхӕны. Хъоцлаты Сослан мӕм куы ӕрбадзырдта ӕмӕ мын куы загъта, Нарты тыххӕй хореографон спектакль кӕй вӕрынц, уӕд мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, мӕ йын загътой, мӕ мӕм ӕрбацӕуа. Мӕ мӕм ам ис, нӕй дӕр кусгӕ дӕр ын фӕкодтам мын ацы бынаты. Сосланимӕ ныхӕстӕ кодтам, радзырдта мын йӕ хъуыдытӕ, куыд райдайдзыстӕм, куыд фӕуыдзӕнис. Не хсӕн уыдис, нӕуи гыццыл нӕм уыдис, мӕн цыдӕртӕ ӕндӕрхуызон мӕ фӕндыди. Арфдӕр, мӕн арфдӕр фӕндыди. Хъаймӕтдӕр Нарты кадджытӕ уыдон гӕрарф сты. Фӕлӕ мӕ Сослан афтӕ фыццаг куыстам нын уымӕ дам адӕмӕн скӕнӕм, цӕмӕй дам ӕмбаргӕ уа. Фылдӕр уыдис афтӕмӕй, зыдта, цыдӕр темӕйӕ уыди, мӕ зыдта, мӕ куы рбацыди, мӕ загъта, мӕнӕ махӕн темӕ фӕнды скӕнын. Фӕлӕ уыдис, мӕ ӕрбацыди афтӕ, цӕмӕй дам райдайӕм, идӕ уидӕр дам нӕ зонын, мӕ дам исты тасагъд. Мӕ цыдӕр тасагътой, мӕ дам, о, мӕнӕ дам, уый размӕ каст асагътай, уый дам. Мӕ та райдыдта мол кусын, иу мӕй фӕкуыстам, дзӕбӕх, ма дыууӕ музыкант нӕ уыдыстӕм, мӕ сайӕн дзы нӕ уыди, нӕдӕр ӕй сфӕсайдтай, нӕдӕр мӕ уый фӕсайдтаид. Мӕ нын дзӕбӕх цыдис. Уарзондзинад, сызгъӕрин фестай ды, Дӕ цин зӕрдӕйы базыртыл тӕхы, Бӕрзонд арвыл дӕуӕй бӕрзонддӕр нӕй, Дӕ рухсӕй рухс ыстъалытӕ мӕ мӕй. Нӕ спектакльмӕ райстам цалдӕр темӕйы Нарты кадджытӕй. Ӕз куыд хореограф, мӕнӕн ис мӕхи цӕстӕнгас, чи хъуамӕ уа Батрадз, чи хъуамӕ уа Агуындӕ, чи хъуамӕ уа Сослан. Мӕ сӕ афтӕ уымӕ гӕсгӕ райдыдтам ӕвзарын. Чидӕртӕ сӕйраг рольты дӕр ис мӕхи коллективӕй, фӕлӕ сӕ фылдӕр уыдысты паддзахадон ансамбль Аланӕй. Дзӕгъойты Майя уыди Ацырухс, Годжысаты Аслӕнбег уыдис Батрадз, уӕ фарн бирӕ, мӕ сӕрдымбал Нартыхты Зӕринӕ, уый уыди Агуындӕйы ролы. Хуыбиаты Рустам, уый дӕр уыди иу бон спектаклы Сосланы ролы, Козаты Игорь уыди Ацӕмӕзы ролы. Мӕ ма уыдис дыууӕ лӕппу, ӕрыгон лӕппутӕ ансамбль Горецӕй. Иу дзы уыдис Дзылыхты Арсен, Ацӕмӕзы ролы уыди, иннӕ та уыди Калоты Асланбег. Уый та уыди Сосланы ролы. Хореографийӕ куы бӕрӕг кӕнӕм, уӕд хъуыды кодтам фылдӕр ирон хореографийыл, ирон кафджытӕй, зилгӕ кафтӕй, ерыс кафтӕй, ууыл хъуыды кодтам ӕмӕ уыдонӕй кодтам нӕ къахдзӕфтӕ. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ уа афтӕ, ӕз дӕр афтӕ куыстон мӕхӕдӕг. Музыкӕ куы уа, уже уӕд ды хъуыды кӕныс, сахӕм хореография зыхъӕуджын, куыд зыхъӕуджын мӕ Мурат иу нӕ музыкӕ ӕрбарвыста мӕ хъуыды кодтам, иуӕй хатт зын музыкӕ уыди, мӕ цӕмӕй кафтимӕ баиу кӕнай, уый ӕнцон хъуыддаг нӕ уыдис. Уӕддӕр нӕ бон цы уыдис, уый сарӕзтам. Мӕнӕн тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ Сосланы сценӕ, тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ Ӕхсар Ӕхсӕртӕгы сценӕ, мӕ Сатанайы сценӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Сырдоны сценӕ дӕр тынг у, уыдхӕ мӕ худӕг хабӕрттӕ дзы цӕуы. Мӕ Гозойты Георги йӕхӕдӕг дӕр тынг райста йӕхимӕ уыцы роль мӕ тынг хорз ӕй ахъазыди, тынг. Родионы фарсмӕ ма куыста Козаты Жанна, нӕ адӕмон артисткӕ, хореограф. Мӕ бон у зӕгъын, уый дӕр тынг стыр куыст бакодта, ома кӕд Родион фылдӕр куыста лӕппутимӕ, трюктимӕ, ома хъаматимӕ, уӕд Жанна та фылдӕр куыста чызджытимӕ, сӕ къухайст куыд рацӕуой, сӕ цӕстӕнгас. Иу ныхасӕй ирон сылгоймаджы фӕлгонцыл, нӕртон сылгоймаджы фӕлгонцыл бирӕ лыстӕг хабӕрттӕ ӕмӕ дзы сусӕгдзинӕдтӕ ис, ӕмӕ Жаннӕйӕн дӕр стыр бузныг. Ӕппӕт уыцы дӕсныдзинӕдтӕ ӕмӕ хабӕрттӕ нын кӕй равдыста, ацы спектаклы куысты мидӕг, уымӕн. Ацы спектакль мӕнӕн у ну вот человек же, человек живет, и в какой-то момент он оказывается в временном пространстве, и как бы есть уже время оглянуться назад, и есть еще время представить, что будет как бы потом, о чем можно помечтать. И находясь в центре, человек дает себе анализ. Почему-то же я родился в Осетии, почему-то же я говорю на осетинском, почему-то же народ, которому я принадлежу по крови, имеет вот это достояние культурное, как нартский эпос. Почему-то так случилось. И судьба тебе дает возможность рассказать об этом всему миру. И мне кажется, вот, вот эта возможность показывать свою культуру всему миру, это, наверное, самое большое просто достояние и самый большой подарок жизни, который может быть. И данный спектакль — это просто возможность рассказать о себе, о своем народе, о том, какой ты есть, показать свою идентичность. И тем более язык хореографии, он абсолютно, он международный язык, он понятен абсолютно всем. И самое уникальное, что это наше, то есть Это больше ни на кого не похоже. Такое есть только вот здесь, вот у нас. То есть мы никого не копируем, мы никому не подражаем. Нам досталось это по наследству, и наша задача сегодня это просто множить, масштабировать и показывать всему миру. Алкӕй хӕдзары дӕр ахӕм кӕстӕртӕ бахъомыл уыд. Алкӕй бӕстӕйы, алкӕй дунейы дӕр ахӕм кӕстӕртӕ куы хъомыл кӕна республикӕйы, уӕд уыцы республикӕйӕн фесафыны тас нӕу. Тынг зондджын лӕппу, тынг ӕгъдауджын Сослан, тынг ӕппындӕр ын иу ныхас дӕр дыууӕ хатты зӕгъын нӕ хъуыдис. Дӕ хъуыды йын зӕгъ, ӕмӕ дзы уайтагъд цыдӕр диссӕгтӕ ацарӕзта. Уый тынг сойнаг лӕппу у. Гуылӕрты Радик та канд хореограф нӕу, уымӕн ис булӕмӕргъы хуызӕн хъӕлӕс. Уый цӕгъды фӕндырӕй. Ахуыр никуы кодта фӕндырыл, фӕлӕ цӕгъды фӕндырӕй. Доулӕй цӕгъды, алы инструмент дӕр куы райса, уӕд дзы цыдӕр та цӕгъды. Тынг зӕрдӕргъӕвд лӕппу у, тынг зоны йӕ куыст дӕр, тынг архайы, цӕмӕй йӕ куыст размӕ цӕуа. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы спектакль ӕрмӕст хореографический спектакль нӕу. Мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕстӕр фӕсивӕдӕн сты хорз зонд амонӕг хабӕрттӕ. Уыдхӕмӕ мах дӕр нӕхи сӕрӕй нӕ райстам уыцы эпизодтӕ, уыцы геройтӕ, уыдон уыдысты махӕн нӕ историяйы алыхатт дӕр. Ма мах фӕнды, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ зоной, чи уыдысты нартӕ, чи уыдысты алантӕ. Уый тыххӕй мӕ фӕстаг рӕстӕджы мӕнӕ нӕ сыхаг республикӕтӕ дӕр Сӕмӕн дӕр афтӕ ӕнхъӕлынц, ӕмӕ иуыл дӕр афтӕ райдыдтой дзурын, ома Нарттӕ сты мах, ирӕттӕ сыма сӕм ницы бар дарынц, фӕлӕ уый раст нӕу. Мах нӕхӕдӕг хъуамӕ кад кӕнӕм нӕхицӕн, нӕ культурӕн, нӕ историйӕн. Мӕ мах нӕхӕдӕг нӕ кӕстӕртӕм уый куы нӕ журӕм, мӕ цынӕ куы нӕ вдисӕм, хореография уа, музыкалон уа, аргъау уа, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ кӕстӕртӕн дӕр зӕнудженис дарддӕр ӕусы хабӕрттимӕ тох кӕнын. Сим, нӕ аивады минӕвар дунемӕ. Сим, нӕ зӕрдӕты цӕхӕр. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ацы спектакль Нарты нӕ кӕстӕртӕн, нӕ фӕлтӕрӕн у тынг диссаджы фӕрӕз ӕмӕ цӕмӕй нӕ истори зоной ӕмӕ йӕ дарддӕр хӕссой. Ис ахӕм куыстытӕ, ӕмӕ уыдон ныртӕккӕмӕ хер ам сӕ аргъ, сӕ арф нӕ фӕзыны. Ӕрмӕстдӕр рӕстӕг равдисы, куыд ахсджиаг уыдис ӕмӕ ныртӕккӕ удварны ӕмӕ удхӕзнайы цавӕрдӕр бынтӕ, йе та быркуйӕн йӕ бын куы сафтидис ӕмӕ нӕ куы хъӕуы иуӕй кӕрӕдзимӕ ӕрбаиу кӕнын, уӕд ацы тынуӕфт у тынг-тынг хъӕздыг, у стыр хъомыладон фӕрӕз. Мӕм афтӕ кӕсы, чи йӕ федта, уыцы ӕрыгон адӕймаг райсом йӕ сӕрмӕ цавӕрдӕр ӕвзӕр ми не рхӕсдзӕнис. Ӕмӕ цыфӕнды куыстӕн та уый у йе стыр нысаниуӕг. Ирон лӕг, ды фехъус, ды бамбар мӕ сагъӕс. Фӕйнӕ дуры Иры мӕсыгмӕ хӕссӕм. Нӕ цӕстыгагуыйау, нӕ Иры цыт хизӕм, Нӕ Иры мӕсыгӕн фӕкъулӕй тӕрсӕм. Нӕ ивгъуыдмӕ ногӕй, цӕй, акӕсӕм абон. Цы нӕм уыдис хорзӕй, нӕуӕгӕй йын рад. Нӕ Иры куырыхонтӕ, рбадут ныхасы, уӕ зондджын тӕрхӕттӕ нӕ адӕмы цард.